Moien, mäin Numm ass Patrick de Lahamet. 2016 hunn ech d'asbl Digital Inclusion gegrënnt, fir jidderengem d'Méiglechkeet ze ginn, Zougang zu digitale Mëttelen an Technologien ze hunn. Lo sinn ech den Direkter vun Digital Inclusion a schaffen zesumme mat engem Team vun 18 Mataarbechter. Eist Zil ass et, all Stot zu Lëtzebuerg mat engem Laptop ze equipéieren an eng gratis an einfach Méiglechkeet unzebidden, digital Kompetenzen ze léieren. Dat ass wichteg, well mir an enger ëmmer méi digitaliséierter Gesellschaft liewen. Fir kënnen aktiv un där Gesellschaft deelzehuelen, muss een d'Technologie net nëmme verstoen, mee et muss een och den Zougang dozou hunn. Digital Barrièrë verstoen a wéi een se iwwerwanne kann. Vill vun de Persounen, déi Dir ënnerstëtzt, hu vläicht Schwieregkeeten am Ëmgang mat digitalen Technologien, net well hinnen den Interesse feelt, mee well si op digital Barrièrë stoussen. Dat sinn Hindernissen, déi si drun hënneren, Zougang zu digitale Mëttelen ze kréien oder se mat Sécherheet a Confiance ze benotzen. Fir esou Barrièren ze iwwerwannen, ass et wichteg, se fir d'éischt ze verstoen. Wat ass eng digital Barrière? Eng digital Barrière ass alles, wat d'Fäegkeet vun enger Persoun limitéiert, den Zougang zu digitalen Hëllefsmëttelen ze kréien, se ze verstoen oder se ze benotzen, wéi zum Beispill Computer, Smartphones oder Online-Déngschter. Dës Barrièrë kënne praktesch, emotional, finanziell oder kompetenzbezu sinn, an dacks trieden der och nach puer gläichzäiteg op. Beispiller vun digitale Barrièren, Hei sinn e puer typesch Erausfuerderungen, mat deenen d'Beneficiairë konfrontéiert kënne ginn. Zum Beispill Mangel u Material, e puer Persounen hunn einfach kee Computer oder keng stabil Internetverbindung, wat natierlech schwéier mécht, digital Aufgaben ze erfëllen. En anert Beispill, Niddereg digital Kompetenzen, also Aufgaben, déi fir Iech villäicht selbstverständlech sinn, wéi zum Beispill eng E-Mail-Adress erstellen, e QR-Code am Restaurant ze scannen, en Dokument ze sichen oder eng Applikatioun installéieren. Dës kënnen eng grouss Erausfuerderung fir déi sinn, déi nach ni geléiert hunn, wéi een dat mécht. Sproochlech Erausfuerderung, Vill digital Tools, Formulairen oder Websäiten sinn zu Lëtzebuerg op Franséisch, Däitsch oder Lëtzebuergesch. Fir Leit, déi keng vun dësen administrative Sprooche beherrschen, ass dat eng zousätzlech Barrière. Fir Persounen, deenen hir Mammesprooch e komplett anert Schrëftsystem benotzt, wéi zum Beispill Tigrinya, Arabesch oder aner net-lateinesch Schrëften, stellt dat nach méi eng grouss Hürd duer. Souguer Basisaufgaben wéi Tippen, online sichen oder Buchstaben op der Tastatur erkennen, ginn emol zu enger grousser Erausfuerderung. Digital Tools kënnen esou direkt als onzougänglech empfonnt ginn. Angscht viru Feeler, Schued oder Dateschutzverletzungen, E Mangel u Sécherheet am Ëmgang mat digitale Mëttelen ass eng vun de gréisste Barrièren. Verschidde Persoun fäerten, de falsche Knäppchen ze drécken, Donnéeën ze verléieren oder Opfer vu Bedruch ze ginn. En anert Beispill, Kognitiv oder kierperlech Barrièren. Fir puer Persoune sinn digital Interfacen ze kleng, ze séier oder ze komplex fir se ouni Hëllef kënnen ze benotzen. Wéi kann een dës Barrièren iwwerwannen? Déi gutt Noriicht ass, et ginn eng Rei Méiglechkeete fir Leit lues a lues hiert digitaalt Selbstvertrauen opzebauen an esou dës Barrièren ze reduzéieren. Éischtens, praktesch Formatiounen am Beräich vun den digitale Kompetenzen, souwéi gratis Coursen. Zu Lëtzebuerg bidden Organisatiounen wéi Digital Inclusion gratis a praktesch Computercoursen un. D'Participante léieren hei duerch d'Praktik. Si üben op engem richtege Computer, widderhuelen d'Aufgaben an entwéckele Vertrauen an hirem eegene Rhythmus. Dës Coursen decken alles of, vum Basisëmgang mat der Maus an Tastatur bis zum Gebrauch vun E-Mail, dem Erstelle vun engem CV a Sécherheetsaspekter online. Zweetens, Personaliséiert digital Ënnerstëtzung, Coaching oder individuell Sessiounen. Puer Leit brauche méi individuell Opmierksamkeet. Initiative wéi Digital Inclusion hiren Digital Coach bidden eenzel Sessiounen un, wou de Coach sech exklusiv ëm d'Fro oder d'Problematik vun der enger Persoun këmmert. Egal ob et ëm d'Scanne vun engem Dokument geet, d'Erstelle vun engem CV oder d'Benotze vun enger Applikatioun vum Staat. Dat ass am Fong private personaliséierte Support. An och aner Associatiounen a souguer verschidde grouss Entreprisen zu Lëtzebuerg bidden änlech Servicer un. Drëttens, passend Material bereetstellen. Zougang zu engem Laptop verbessert déi digital Onofhängegkeet ganz staark. Wann eng Persoun keen huet, kann ee se un Organisatioune verweisen, déi renovéiert Computeren ausdeelen, sou wéi Digital Inclusion. Dat hëlt direkt eng wichteg Barrière ewech. Leit hëllefen, sech wuel ze fillen am Ëmgang mat IT-Tools. Fir Mënschen z'ënnerstëtzen, déi digital vulnerabel sinn, brauch een Empathie, Gedold a Fäegkeet, e séchere Léierëmfeld ze schafen. Vill digital Aktivitéiten, déi fir eis selbstverständlech sinn, kënne fir anerer ganz friem, verwirrend oder souguer aschüchterend sinn. Besonnesch fir déi, déi wéineg Erfarung mat digitalen Tools hunn. Hei si praktesch Méiglechkeeten, wéi s du Vertraue schafe kanns an de Leit dobei hëllefe kanns, sech mat digitale Mëttele wuel ze fillen. Éischtens, Gedold üben a lues virgoen. Fir een, deen net vill digital Erfarung huet, kënne souguer einfach Schrëtt iwwerfuerdernd sinn, wéi zum Beispill e QR-Code am Restaurant scannen oder pdf opmaachen oder een erofgeluedene Fichier ze fannen. Wat fir eis intuitiv ass, ka fir déi Persoun komplett nei sinn. Dowéinst ass Gedold déi wichtegst Kompetenz, déi s du hues. Probéier, éischtens, deng Erklärung méi lues a méi kloer ze maachen. Zweetens, genuch Zäit ze ginn, fir datt déi Persoun d'Saache selwer kann ausprobéieren. Drëttens, nozefroen, ob si wëll, datt s eppes widderhëls oder ob eppes onkloer war. Véiertens, der Versuchung widderstoen, hinnen den Apparat aus der Hand ze huelen. Looss se léiwer d'Schrëtt selwer maachen a guidéier se mat denge Rotschléi. Zweetens, et ass normal, net alles ze wëssen. Vill vulnerabel Erwuessener schummen sech a si veronséchert wéinst hire schwaachen digitale Kompetenzen. Maach kloer, dass vill digital Technologien eppes sinn, wat vill Leit, och Spezialisten, fir d'éischt musse léieren. Beroueg se, andeems se ervirhiefs, dass digital Tools sech andauernd änneren a jidderee sech Zäit huele muss, fir déi nei Saachen ze léieren. Drëttens, mat Aufgaben ufänken, déi hinne wichteg sinn. Leit léiere méi séier, wann déi geléiert Kompetenz hinne bei eppes hëlleft, wat hiren Alldag méi einfach mécht. Zum Beispill hinnen hëllefen, den Horaire fir de Bus online ze kucken. Oder hinne weisen, wéi een eng Foto vun engem Dokument mécht a verschéckt. Oder hinnen ze erklären, wéi een e Bréif iwwersetze kann, deen si krut hunn. Véiertens, kloer an einfach Sprooch benotzen. Verzicht op IT-Jargon oder komplizéiert Erklärungen. Ersetzt technesch Begrëffer duerch alldeeglech Sprooch. Zum Beispill, amplaz déi Datei uploaden, so einfach Klick a wiel dat Dokument vun dengem Handy aus. Oder amplaz Two-Factor Authentification umaachen, so léiwer Dat ass eng Sécherheetsmesure, sou dass just du dech alogge kanns. Schwätz kloer a roueg a kontrolléier reegelméisseg, ob si nokommen an ob si eventuell wëllen, dass de eppes widderhëls. Fënneftens, aktiv matschaffe loossen. Vertraue kënnt duerch Maachen, net nëmmen duerch Nokucken. Looss d'Persoun all d'Schrëtt selwer maachen. Si tippe selwer op der Tastatur a si späicheren de Fichier selwer. Smartphone versus Laptop, Ënnerstëtzung fir een, dee sech freet, firwat en iwwerhaapt e Laptop brauch. Wann en dach schonn e Smartphone huet. Vill vun de Leit, déi s du ënnerstëtz, soe vläit, Ech hu jo schonn e Smartphone, wat soll ech dann nach e Laptop oder e Computer hunn? Dëst ass eng verständlech Fro. Smartphones si mächteg a kënnen immens vill. Awer et ginn eng Rei vun Aufgaben, déi op engem Laptop vill méi einfach, méi praktesch oder iwwerhaat eréischt do méiglech sinn. Gläichzäiteg ass et wichteg, d'Stäerkte vum Smartphone ze verstoen a wéi déi zwee Geräter sech komplementéieren. De Smartphone ass ganz praktesch fir séier Kommunikatioun, Navigatioun per GPS, Zwee-Faktor-Authentifikatioun, fir Dokumenter ze scannen a fir ënnerwee online ze bleiwen. Laptops bidden dogéint méi Plaz um Bildschierm, eng voll Tastatur an Zougang zu komplette Softwareprogrammer. Dat mécht si ideal fir méi komplex Aufgabe wéi zum Beispill d'Schreiwen oder d'Organiséiere vu Fichieren. An der Praxis ergänzen déi zwee Geräter sech, De Smartphone bitt Mobilitéit an direkten Zougang, de Laptop erlaabt Confort, Genauegkeet a Produktivitéit. Wann s du enger Persoun hëllefs, de Wäert vu béiden ze verstoen, erméiglechts de hinnen, all Outil sou ze benotzen, wéi et fir si am beschten zu hire Besoine passt. Éischtens, Dokumenter verfaassen an editéieren. Wann déi Persoun hire CV aktualiséiere muss, e Bréif schreiwe wëll oder komplexe Formulaire online ausfëllt, kann dat um Smartphone séier frustréierend ginn. E Laptop mat senge gréissere Bildschierm an Tastatur mécht et vill méi einfach Dokumenter ze liesen, ze tippen an ze formatéieren. Zweetens, Dokumenter organiséieren. D'Organisatioun vu Fichieren um Smartphone ass oft schwéier, well d'Interface limitéiert ass. Op engem Laptop kann een d'Dokumenter sécher späicheren, organiséieren, ëmbenennen an och Backups man, a strukturéierter a gesécherter Form. Drëttens, Online léieren. E-Learning ass zwar um Handy méiglech, awer fir méi laang Coursen ze huelen, Léiervideoen ze kucken oder Übungen ze maachen, ass et vill méi einfach op engem Laptop. Besonnesch fir déi, déi hir digital oder berufflech Kompetenzen ausbaue wëllen. Véiertens, Employabilitéit an digital Fäegkeeten am Beruff. Déi meescht Aarbechtsplazen sëtzen eng Basis u Computerkenntnisser viraus. Tippen, Fichieren handhaben a mat den Desktop-Versioune vu Word, Excel oder PowerPoint ze schaffen. Mobil Apps kënnen dës Computererfarung net ersetzen, déi Aarbechtsgeber erwaarden. Wann s du enger Persoun den Zougang zum Laptop erliichters, hëllefs du hir, déi digital Kompetenzen opzebauen, déi se fir vill Beruffer brauch. Online-Tools, déi s du enger Persoun empfeele kanns, déi eng Aarbecht sicht. E Laptop kann d'Aarbechtssich wëssentlech méi effizient maachen, besonnesch fir déi Persounen, déi s du ënnerstëtzt. E mécht den Zougang zu Tools op, déi hinne kënne hëllefen, Dokumenter ze erstellen, sech op Gespréicher virzebereeden an Uwendungen op eng méi effektiv Manéier eranzeginn. Wann eng Persoun seet, Ech weess net, wéi een e CV schreift, du kanns si op gratis a benotzerfrëndlech CV-Builderen hiweisen, wéi zum Beispill Canva a Google Docs bidden gratis an einfach benotzbar CV-Virlagen. Europass, eng offiziell Plattform vun der EU, déi Schritt fir Schritt duerch de Prozess féiert a verschidde Sprooche ënnerstëtzt. Wann eng Persoun en Motivatiounsbréif schreiwe muss, empfeelt Tools, déi hëllefen, de Struktur a Kloerheet vum Bréif ze garantéieren. Europass, Google Docs an Canva bidden all Virlage fir Motivatiounsbréiwer un. Websäite wéi Jobteaser, Indeed oder LinkedIn Career Advice sinn nëtzlech fir Beispiller vum Toun an vun der Opbau. Fir eng Persoun op en Aarbechtsgespréich virzebereeden, Et ginn eng ganz Rei Online-Quellen, fir d'Leit beim Üben ze ënnerstëtzen, Artikelen a kuerz Videoen op Jobteaser, Indeed Career Learning Guide oder LinkedIn Learning. Interview Warm-up vu Google, Benotzt de Mikro vum Laptop fir Froen ze simuléieren a Feedback ze ginn. Du kanns och empfeelen, mat kënschtlecher Intelligenz, zum Beispill ChatGPT, Aarbechtsgespréicher ze üben. Der Persoun geet d'Aarbechtsbeschreiwung an, an den Tool spillt de Rolle vum Interviewer. Wann eng Persoun hire CV professionell wëll iwwersetzen, E Laptop erlaabt de Benotz vu méi präzise Iwwersetzungstools. DeepL, ee vun de beschte Iwwersetzer, besonnesch fir méi laang Texter. KI-Tools wéi zum Beispill ChatGPT kënnen professionell an dem Kontext ugepassten Iwwersetzungen liwweren, wann se kloer instruéiert ginn. Europass kann déi d'selwecht CV automatesch a verschidde Sprooche iwwersetzen. Online-Sécherheet, Spam oder geféierlech E-Mailer erkennen. Du kanns erklären, dass Phishing-E-Mailer dacks versichen, perséinlech Donnéeën, Passwierder oder Bankinformatiounen ze froen. Drock opzebauen, zum Beispill Är Konto gëtt gespaart, wann Dir net direkt reagéiert. Vun verdächtege oder liicht verännerte E-Mail-Adressen ze kommen, zum Beispill postluxembourg.info at gmail.com amplaz vun enger offizieller at post.lu Adress. Wichteg Rotschléi, Net op Links klicken oder Uschlëss opmaachen, ausser si sinn 100 Prozent sécher, dass d'E-Mail legitim ass. Si sollen ni iwwer de Link an der Noriicht kontaktéieren, mee direkt iwwer d'offiziell Websäit oder Telefonsnummer vun der Firma. Passwuertmanagers a staarke Passwierder. Erkläre hinnen, dass et essentiell ass, staark an eenzegaarteg Passwierder ze benotzen an dass Passwuertmanager hinnen kënne dobäi hëllefen. Tools wéi zum Beispill Bitwarden, OnePassword, NordPass oder déi agebaute Manager an Handyen a Browseren erlaben hinnen, sécher Passwierder ze generéieren, se sécher ze späicheren, se automatesch ausfëlle wann néideg. Iwwersiicht si, de Passwuertmanager mat engem staarke Master-Passwuert ze sécheren an, wou méiglech, déi Zwee-Facteur-Authentifikatioun ze aktivéieren. Sichert Online-Banking a Bezuelen iwwert Internet. Wann s du eng Persoun ënnerstëtzt, Kontrolléier mat hinnen op der Website mat https Doppelpunkt Slash Slash ufankt an de Schlass Icon ugewise gëtt. Retst hinnen dréngend of op Bezuelung-Links an E-Mailer oder SMSen ze klicken. Recommandéier hinnen keng Online-Banking iwwer ëffentlech Wi-Fi ze maachen. Recommandéier dacks Kontobeweegunge ze iwwerpréifen a bei Ongereimtheeten direkt de Bank informéieren. Wichteg, Wa se sech net sécher fillen, solle si pauséieren, nobereeden a Ënnerstëtzung froen, ier si eng Bezuelen ofschléissen. Kënschtlech Intelligenz als Bierger benotzen. Éischtens, engem den Ufank mat KI méi einfach maachen. Wann eng Persoun nach ni mat kënschtlecher Intelligenz geschafft huet, kanns du Folgendes virschloen, Éischtens, e KI-Programm an engem séchere Kader ausprobéieren, zum Beispill op sengem Computer oder engem encadréierten Ëmfeld wéi e Cours. Oder ee Cours fir Ufänger huelen, zum Beispill Elements of AI, Dee fannt Dir op eofai.lu. Zweetens, Ënnerstëtzung vu Persoune mat Sproochebarrièren. An engem méisproochege Land wéi Lëtzebuerg ka KI vill hëllefen, zum Beispill fir Bréifer, Formulairen, CVen oder E-Mailen an d'Haaptlandessproochen ze iwwersetzen. Oder zum Beispill Elteren dobäi ënnerstëtzen, d'Schoulkommunikatioun besser ze verstoen. Kloer Virschléi fir administrativ Texter erstellen ass och eng Méiglechkeet. Weis hinnen déi digital Coursen op zesummendigital.lu an encouragéier si e Cours ze huelen. Drëttens, KI fir d'Aarbechtssich benotzen. KI ka Persoune bei der Aarbechtssich hëllefen. Zum Beispill fir CVen a Motivatiounsbréifer ze schreiwen, se ze iwwersetzen oder ze verbesseren. Oder zum Beispill fir sech op Aarbechtsgespréicher virzebereeden. Oder och nach fir Interviewsfroen ze üben an seng Äntwerten ze preparéieren. Véiertens, Zougang zu Basiswëssen ubidden. KI kann éischt Orientéierung ginn an Themen wéi zum Beispill juristesch Froen, Rechter als Konsument, einfach technesch oder handwierklech Problemer. Maach kloer, dass KI keen zertifizéierte Fachmann oder Fachfra ersetzt, mee dass se hëlleft, d'Optiounen ze verstoen, ier een eng professionell Berodung sicht. Fënneftens, sécher a kritesch mat KI ëmgoen. KI liwwert heiansdo selbstsécher, mee net korrekt Äntwerten. Encouragéier dofir d'Leit, fir wichteg Informatiounen zweemol ze kontrolléieren, a verschidde Quellen ze vergläichen oder och nach de gesonde Mënscheverstand unzewenden. Oder eng vertraut Persoun froen, wann een net sécher ass. Sechstens, ethesch a responsabel Notzung. D'Leit sollen sech bewosst sinn, wéi hire Gebrauch vun der KI aner Auswierkunge kann hunn. Encouragéier si, fir Folgendes ze vermeiden, Éischtens, irreführend oder manipulativ Inhalter ze kreéieren, zweetens, falsch Informatioune weiderzeginn, drëttens, Biller an Texter op verschidden Aart a Weis ze änneren oder ze benotzen. Zum Ofschloss, Andeems Dir digital Barrièren erkennt, Vertrauen opbaut a Mënschen de richtege Wee zu digitale Mëttel weist, vu Laptoppen iwwer Online-Plattformen bis hin zur KI, spillt Dir eng entscheedend Roll, fir all Eenzelen z'ënnerstëtzen, méi sécher, selbststänneg a vollwäerteg un der digitaler Gesellschaft deelzehuelen.